Şimdi diyelim ki doktora gittik ama doktorun önemli bir şey olmadığını söyledi. Evet. Yine bir doktorun ağzından bakın bu bilgileri veriyoruz size. Çocuğunuzun öksürüğü için bir kür vereceğiz öncelikle. Evet. Ben bunu evde çok yapıyorum. Sık sık yaptığım bir kür. Eminim yapanlar da vardır. Aslında sadece çocuklar için de erişkinler bile Erişkinler kendileri için için değil mi? kullanılabiliyor. Öncelikle su içmek. Bol bol su içmemiz. Önce kürümüzü verelim. Verelim. Olur mu? Sonra Evet. öksürük için çayımızı vereceğiz. Sonra boğaz ağrısı için muhteşem bir kür verecek hocamız. Hangisiyle başlayalım? Önce öksürük kürü için. Öksürükle Ne dersiniz? başlayalım. Evet, aslında bu öksürük için en önemli şey tabii ki yine su içmek. Zencefil öksürüğe çok çok iyi geliyor. Bu dönemde onu kullanmamız lazım. Kara turp aslında bu bilimsel bir şey değil. Ama bana gelen hastaların ve gördüğüm annelerin çoğu bunu uyguluyor. Bunun sonuçlarını inanın tam olarak yapın ya da yapmayın diye bir şey söylemek çok zor. Ama ben de kendi çocuğumda uyguladığımda bundan fayda gördüm. O yüzden kara turbun içine açıp, içine bal koyup... Şeyi söyleyeyim, özür dilerim. Bunu böyle mi yapacağız? Böyle içine oyaraktan... Yani burasını şöyle da, yapıp- Evet. Şöyle. Değil mi? Evet. Sonra tabii oyuncakla şöyle içini... Evet. Bıçakla değil tabii. Bıçakla, Tabak oyuncağıyla evet. falan çok daha rahat oluyor. Böyle oyacağız iyice. Altını da oyup koyuyorsunuz ve içinden de Şurasını böyle minik balı. kesiyoruz değil Evet. mi? Şöyle bakın kökünü de gösterelim. Burada da Kökünü de şöyle öksüren kesiyorsunuz. Bu sadece seyircilerimiz çocuklar var. için değil, büyükler için de. Şöyle Ama- kestiniz, evet. içini oydunuz. İçini oyduktan sonra arkadaşlar keşke bir oyuncak da getirseydiniz de buraya görmüş olsaydık. İçini oyduk diyelim, öyle farz edelim. Sonra nasıl devam ediyoruz? Balı koyuyorsunuz. Balı içine koyuyoruz. Tabii bunu yine söylüyorum. Bunun %100 bir etkili ya da bunu ilaç niyetiyle kullanmamak gerekli. Bu sadece destek tedavisi olarak kullanıyoruz. Öksürüğe %100 iyi gelecek diye bir şey kesinlikle söyleyemeyiz burada. Ama bu annelerin çok fazla kullandığı ve fayda gördüğümüz bitkisel bir kür. Destekleyici bir kür. Destek tedavisi aslında. Şimdi siz onu anlatırken ben turbu içini oyayım. Şunu soracak olan seyircilerimiz vardır. Çünkü ben ilk başta şey zannediyordum kendim yaptığımda. Bunu böyle oyunca içine balı koyuyorsunuz. Ne kadar bekliyor? Bir gece beklemesini öneriliyor. Şimdi bunu böyle oyup içerisine balı koyduğumuzda o balı yedirmiyoruz direkt değil mi? Hocam Evet. onu anlatalım. Hangi kısım çocuğumuz tarafından yenecek? Siz anlatırsanız ben bu arada oymaya devam edeceğim. Tabii. Bunu içine koyuyorsunuz bütün gece. Evet, şöyle diyelim ki Evet. dünyanın en zor oyuncusunu getirmişler bana. Canlı yayında sunucunun imtihanı. Şuna bakar mısınız? Şimdi diyelim ki Balı evet koyuyoruz. aldık. Evet. Ama iyice oymuş olacaksınız içine. Tabii. Buradan aşağıdan da Altını delecek miyiz? Şurasını. normalde delenler de var, delmeyenler de var. Ama delebilirsiniz. Deldiğiniz zaman aşağıya da akmasını da sağlayabiliyorsunuz. Şöyle. Evet, evet. Bu bütün gece kalıyor. Kaldıktan sonra da bunun içini aslında veriyorsunuz. İçini mi veriyoruz? Peki. Ama Balı ben de şey bu arada yaptım. gerçek bal olması çok Evet, önemli. evet. Tabii bu dönemde kestane balı ya da çam balı önermiyoruz. Özellikle alerjik olduğu için. İlk başlayacağımız çiçek balı. 1 yaşından önce zaten bal kullanmıyoruz. 1 yaşından sonra vereceğimiz öncelikli olarak çiçek balı olması lazım. Kestane ve çamdan uzak duralım aslında. Peki mesela alerjisi olan çocuklara da yine bal kürü verebiliyor muyuz? Alerjisi olanlarda hayır. Ondan emin olmak lazım. Bir bala karşı alerjisinin olmadığından mu diye. dolayı. Hı hı. Turp bir de acıdır. Aslında bunu da çok fazla çocuklara vermek zordur. Bunun yerine bitkilerle hazırladığımız çaylardan vermek belki de daha mantıklı olur. Genellikle bunu çok fazla benim önerdiğim bir karışım değil aslında. Çünkü hem hazırlaması zor hem de vermesi de bunun zor. Genellikle daha çok hem içimi daha kolay, sıvı ihtiyacını karşılayacak karışımlar vermek çok daha mantıklı. Faydalı. Peki. Evet. Şimdi gelelim öksürük için bu kürümüzü verdikten sonra aynı zamanda büyükler için çok faydalı olduğu söyleniyor. Günde bir kere içiyoruz bunu Evet. bitirene kadar. Peki ne kadar devam edeceğiz? Mesela işte 1 hafta mı?
10 gün mü? Aslında bu tür şey çok uzun değil. 1-2 gün için 1-2 kere vermek faydalıdır, yeterlidir. Eğer fayda alıyorsanız belki devam edebilirsin. Çünkü bunun bir zararı yok. Ama pek bir fayda da göremiyorsanız devam etmenin de pek bir anlamı yok Faydası yok, değil mi? baktığınızda. Evet.